tatou tatalo. Le Atua mamana e, o Oe lava o le Atua o Malo, o lau Afio lava o le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale lava lau Afio. O Oe lava o le Atua o lo o faavae ai lenei atunuu le Alii e. Matou faafetai tele i le Atua i lou alofa ma lou agalelei. Ua e taitai manuia mai Taitai o lou atunuu aua lava lana Fonousu o lenei aso le Alii e. Faafetai tele i lau pule faasoifua i lo latou soifua ua e aumaia ai lenei aso fou ma le ola fou ma le malosi fou ua matou penei ai i le maota o le atunuu le Alii e. Faafetai tele lava le Alii. E i ai taimi ma ituaso e matagitogaina ai le matou folauga, a ua uma lava ona e aoao mai lo matou Atua. E aoga foi luitau e luiina ai lo matou faatuatua ma lo matou talitonu atoatoa ia te Oe le Alii e. Faafetai tele Tama e te le o tuulafoaiina i matou uma aemaise o taitai o lou atunuu, aua lava lo matou valaauina le Alii e. Matou tatalo le Alii e mo le matou fonotaga i lenei aso, fesoasoani mai. O a foi ni mea e le o oo i ai lo matou iloa ma lo matou silafia, a o se mea e maua ai le toamalie ma le toafilemu, e le gata i le Palemene a o si o matou atunuu, le Alii e, o le matou tatalo, liligi mai ma e fesoasoani mai. Ia toia Taitai o lou atunuu i lou finagalo ma lou lava malamalama, ina ia faapena ona matou lagonaina lou auai mai ma lou fesoasoani mai, a o folau pea lau Palemene e ala i ana felafolafoaiga le Alii e. Tama e, leai lava so matou malosi, na o lau Afio lava. Fesoasoani mai, faatonu mai. O a foi ni mea ua e silasila mai ua le o talafeagai i lau silafaga paia, fesoasoani mai ma faalaeiau mai, aumai pea lou toamalie ma lou toafilemu i Taitai o lou atunuu, ia aua lava le faatinoina o lo matou valaauina le Alii e. Ia faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu mai lava i le Ao o le Malo, nai tama ma tina matutua seia oo lava i nai a matou fanau iti, aemaise foi lau aufaigaluega totofi i le atunuu o lo o tatalo mo le manuia o le atunuu ma le Palemene, e le gata o Samoa nei a o atunuu i fafo. Matou tatalo le Alii ia i ai lau faamafanafanaga, ia i ai pea le filemu i o latou loto ma faamoemoe, ia ma latou tapuaia faiva o taitai o lou atunuu ma lau Palemene le Alii e. O lenei aso i lou atunuu le Alii e, ia i ai lou agalelei ma lau faamanuia i le ulufafo ma le ulufale o lou atunuu i lenei aso ma feau le Alii e. Matou tatalo le Alii e ma le loto maualalo, leai lava so matou atoatoa, e agasala foi matou, e le tonu foi mea matou te faia le Alii e. Matou tatalo ma le loto maualalo Tama e, faapalepale maia ma e faamagalo le ifoga a lau Palemene. E ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. O oe lava na e foaina le vaipuna ma le alia, o oe lava na mamate ai vaitafe ma tafe tetele, o lo o ia te oe le ao, o lo o ia te oe le po. O oe lava na e saunia le malamalama ma le la. A ou manatua le Atua ou te atutuvale ai, a ou mafaufau ou te loto vaivai ai. O lo o e taofia ou mata ina ia le fia moe, ua ou atuatuvale, ou te le mafai ai ona ou tautala. E le auga lava le malosi ma le maualuga o se olo, ua o se fuga lava o le mutia ma le sau e sautia ai le laau. Ana le seanoa le alofa o le Atua, e leai so tatou malosi e tetee atu ai i puapuaga o le savaliga. Ua agalelei le Atua i lenei taeao, ua Ia faapalepale lava i o tatou manatu. Ua faamuamua ai pea Lona lava alofa, a ua le o Lona toasa. O le ola fou ma le malosi fou ua Ia faalaei ai lo tatou valaauina i lenei aso fou. Ou te ofo alofa ma faatalofa atu ai i le tulaga aloaia i le paia o le Palemene, se i vaeatu sa e le avea o le Fonousu tu maualuga a le atunuu. O mauga lava ma tolotolo faitauina e palefeagai ma le tausiga a Tumua ma Pule. Ua faamalo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ua tatou fesagisagiai i le olioli aua e le tu i le moe, e le moe lava o Ia. Le Atua o lo o faavae ai Samoa ma lenei Palemene, o Ia o le tatou tofi i le nuu o tagata ola. Ou te ofo alofa ma faatalofa atu foi i le paia o le tatou Maota, afifio mai i sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, tainane le mamalu o nisi o le atunuu ua tatou aufaatasi i lenei taeao, malo le soifua manuia. E faatalofa atu foi i le silasila faafofoga tapuai mai a Samoa, e le gata i Samoa nei, ae faapea foi i so o se tafa o le lalolagi i ou tulaga faalupelupeina. Faamalo le folau, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Tapuai maia ma le manuia. Le alofaiva o usugafono e fia a le atunuu i lenei taeao, e na o se tautaulemau a le Fofoga Fetalai, e na o se faamoemoe taupale i le matagi pe a aunoa ma le mana o Lona Agaga Paia, ia o tatou faapalepaleai ma femumuliai i le amiotonu e lalaoa ai le liu o le tatou vaa i lenei aso, o lo o tapuaia e le atunuu o tatou faiva. O le manuia foi lena mo le tatou faatamasoaliiga. Ia tu taumua i tai sou le Atua i lenei aso, tatou te tapaau i ai pe a moomia se fesoasoani. Ia faamanuia le Atua i usugafono uma a le atunuu, faatofa mai le lagi so outou finagalo e foe ai lea. Ua fetogiai faasoi o tuaoi finagalo o le tatou folauga faa-Palemene i lenei vaitau. Ua i ai foi le faaeteetega ia te au i ni mataupu maaleale e faaeteete ona ou faia i ai se faaiuga. Ua ou manatu ai lava ina ia alofia ni tuuaiga e faasaga mai ia te au ma le tausiga o le Nofoa, ae lelei pea ona aumai i luma o le Palemene e avatu ai le faaiuga. E leai lava se agaga ia te au e faalafi se mataupu, e leai foi se isi fono e sili atu i inei. O le Palemene lava e tatau ona faia le tali o mataupu ua oo mai mo sona finagalo. Saunoa manino le Taitai o le Malo i le aso ananafi, tatou o e talanoa muamua le lafo ae faasolomuli galuega a le Malo. Ona ou manatu lea, e le o toe sili se isi lagona, o lea ua finagalo malie le Taitai o le Malo e talanoa le lafo. O ni saunoaga foi ananafi ua tuuaia ai lau taitaiga, ou te faamalulu atu, e leai se agaga faapena o le Fofoga Fetalai. O lo o manino lava a tatou matafaioi faa-sui usufono e soa ai matafaioi a le Palemene. Ia, e le o se mataupu e moomia ai se tatou felafolafoaiga, a ia manino le faafofoga tapuai mai a le Palemene ma le atunuu e tusa foi o le tatou aso ananafi. 3. Lafo a le sui usufono o le Palemene mo le Itumalo Palota o Gagaifomauga Nu.3. Ou te tapa lau Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga Nu.3. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. O lea ua maea ona e tatala le lagi ma tatou faanonomanu ma o tatou valuvalusia le finagalo alofa o le Atua e afio mai Lona mana e taiala mo tatou i le aso. O lea foi ua maea ona e faapae le paia ma le mamalu o Samoa i ona tulaga faalupeina, le mamalu o lenei Palemene ma le Fonousu, aemaise le tapuaiga a Samoa o lo o tapuai ma po mai le fala ma ula le ula i lenei taeao. Ona manatu lea, O le a le toe sii se matalalaga, o lea ua e maea ona fofola sa O faapea le Taitai o le Itu Agai i le aso lava ananafi e faapea, e lelei ona tagofia muamua le lafo nai lo le faaauau o galuega a le Palemene, ae o lo o faamalumalu mai le lafo lava lenei. O lea o le a faaauau ai lenei mataupu e tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau, ma e pei foi ona tolopo mai ai le tatou fono i le aso ananafi. O lo o manino aiaiga o le Faavae i lona Mataupu 33(2)(b), ma o lo o mulimulitaia e le lafo ina ua faaalia manino mai ai upu le le faatuatuaina o le Kapeneta. Talu ai o le auga o saunoaga ananafi, ua faatatauina foi le lafo ina ia talanoaina o se tasi o mataupu ua talafeagai e tusa o le Faavae ma Tulafono Tumau. Faataatia le lafo i le Laulau-a-Fono. Ia, tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Faafetai tele mo le folasaga manino i lenei taeao i le faagasologa o le tatou galuega. O le mataupu o le lafo ua tulai mai ai le sui usufono mo Gagaifomauga 3, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia malamalama i le faagasologa o le a tatou agai atu i ai. O le tulaga muamua, sa i ai le faitau i lau saunoaga ananafi e aumai le mataupu lenei i le Maota e fai atu ai se faaiuga. Mo ala o mea, process, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faafesili atu, ona o le vaiaso le la i le aso 25 o Fepuari, na fai ai le faaiuga a le Fono lenei i le mataupu lava lea e tasi o le le faatuatuaina o le Kapeneta. O le faaiuga lena a le Itu Agai, ia malie ia se i faitau atu faa-Peretania. With that in mind, we have considered the fast motion and have attached amendments to strengthen the said motion. And as a condition for our support of the fast motion. Tusi lea a le Taitai o le Itu Agai. O le faaaliga a le tusi ananafi a le Afioga i le sui usufono o Gagaifomauga, o lo o faapea mai i le parakalafa 3, I have considered the amendments proposed by HRPP and have decided to accept their proposed amendments to my motion of no confidence, subject to some further minor changes to those amendments. Ina ia manino le Maota i le tino o le lafo lea ua toe aumai, faamolemole lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe i ai se faamalamalamaga i le taunuuga o fetusiaiga ia ma le atagia ai i le lafo ua faataatia aloaia i totonu o le Maota. A o le tatou mataupu muamua i le ala o mea, e fesili atu ai i lau Afioga, pe le alagatatau ona aumai pea le fesili, pe tatau ona toe aumai le mataupu lea, pe leai, ona ua maea ona fai i ai le tatou faaiuga i le vaiaso ua mavae. Ma lou faaaloalo lava. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo, o lea foi ua maua le finagalo o lau Afioga i le Palemia e tusa o le tatou mataupu. Ma o le agaga lea na folasia atu e le Fofoga Fetalai ma le tulaga o lenei mataupu i le taliaina o le lafo a le sui usufono o Gagaifomauga 3. Ia atonu o lea ua uma ona ou faamanino atu i lau folasaga ia mafuaaga ma tulaga uma e pei ona i ai. Ae talu ai, ia o lo o tulai mai lava le Taitai o le Malo e finauina pea le tatau ona teena lou taliaina o le lafo i le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Ia, e le augata foi le Nofoa. E le o le teena, o le fesili i lau Afioga i ala o mea, pe le tatau, aua o lea e te saunoa mai e fai e le Maota le faaiuga. O lea la e fesili atu i lau Afioga, pe le talafeagai le aumai muamua o le fesili i le Maota pe tatau ona toe aumai le lafo lea pe leai. O le uiga lena o le mataupu. Ma le faaaloalo. Ua lelei, o lea ua sauni atu e avatu le fesili, ae o nai teuteuga ia ma faamatalaga ia ua tuuina atu ina ia faamanino ai pea le tulaga o lo o i ai le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe fia maua se avanoa. Ia, tulai mai le Minisita o Leoleo. Faafetai tele lava i lau Afioga. I le tulaga lea e laga e le Afioga i le Taitai o le Tamaitai Palemia, lea e fia fesili atu ai i lau Afioga. Ia, i lau faitau i tatou Tulafono Tumau, mo saunoaga foi lea i totonu o le Maota i se mataupu, o lo o i ai le Vaega 83, a i ai se mataupu ua uma ona fai ai se faaiuga a le Maota, e le mafai ona toe tagofia sea mataupu ailoga e toe malilie le Maota, faataatiaese le tulaga lena ae toe asia le mea ua uma ona fai i ai sana faaiuga. Pe sao lau faitau atu i le tulaga lea lau Afioga. O lea la e faapipii atu i le finagalo o le Afioga i le Tamaitai Palemia, i lau faitau i ai, 7 aso talu ai sa fai ai le palota lea, o le mea lava e tasi, a o lea ua ese tagata ia e aumai ai. E tatau la ona toe talanoa le Maota pe faataatiaese lana faaiuga na fai i le vaiaso lea na tea nei, ae toe aumai le mataupu lea i totonu. Ma le faaaloalo tele lau Afioga. Ia, ou te iloa o itu uma ia pei ona saunoa lau Afioga i le Minisita, o lea lava ua uma ona faailoa atu e le Nofoa. Ia ma o le mafuaaga foi lena lea na talia ai le toe tuuina mai o le lafo, ona e i ai mafuaaga e pei ona ou faailoa muamua atu. Ia, ae ou te talitonu lava, e pei o le auga lava lea ua saunoa le Tamaitai Palemia, e lelei lava le avatu pea o le fesili i le Palemene, pe talia e le Palemene le tulaga lea Fetalai, pe i ai se avanoa faamolemole. O lo o taliaina o le lafo lea ua toe aumai. O le uiga lena ma le tulaga o le finagalo o le Tamaitai Palemia. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, tuu atu lea i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le a ou le toe agai, o lea ua paia o Samoa o lea ua uma ona e faapai i ai. Ua i luma foi o le Atua le tatou tatalo faafetai. Ae o le mataupu lea ou te fia tulai atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faasino tonu lava i le matou lafo toe teuteu. Ua uma foi ona tuuina atu i le Maota le matou lafo toe teuteu. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, E taua le vaega lea. Atonu e i ai se taimi ona tatou oo atu lea i le tulaga lea. E taua le vaega lea, ona o lea ua faitau i le tali ua aumai, e lea e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, e i ai teuteuga, tamai teuteuga. O lona uiga la, o le teuteuga lea ua aumai, e ui ina faapea o tamai teuteuga, a o le matou faitau, o le matua tele o mea ia ua aafia ai. O lea la ou te faapea atu ai, e matou te le talia teuteuga ia na aumai. Ma e tatau foi la, o la ua taulimaina e lau Afioga ia le matou tusi e faailoa atu, e tatau ona toe faasolomuli mai tua ia le matou teuteuga ona ua le ogatasi lo matou faamoemoe. E faamalulu atu i le vaega toatele ona o le teuteuga lea na aumai anapo ua leva le po, e le talafeagai ma le matou foi vaai. E le ogatasi ma le matou taofi na avatu. O lona uiga, e matou te le lagolagoina ia le lafo lea ua faatu mai e Laauli ma le latou Vaega. Ia, o le mea tonu lava lea lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea sa tau fesoasoani atu ai le Nofoa, ona o lea tatou te laasia le vaega tonu lava ia o teuteuga, o lea foi ua oo mai i inei le taliaina e le la foi itu o le suiga lea na outou tapenaina mai. O le ala lena lea na fai atu ai le tala muamua se i fai muamua atu le fesili, pe talia e le Palemene le faamoemoe pei ona i ai le aso lenei pe leai, ia ona tatou oo atu loa lea i anoliu o le lafo lea, ia ma ni teuteuga. Pei o le tulaga tonu lena lea sa taumafai atu ai le Nofoa. Lau Afioga i le Se i tulai mai le Fofoga sui usufono Fetalai, mo Gagaifomauga 3. Fesoasoani atu lava i le mataupu. O lea ua manino le saunoaga a le Taitai o le Malo, tau faapulapula ai le agaga o le talia o le matou lafo, e tatau ona aumai i le Maota. Lea ua ou faalogologo lelei ma le totoa. Fesiligia foi ala o mea ma le process o lea na tapena e lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le process, matou te le aiaina lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lena e i ina le pule atoa, faatonutonu folau ai. Ae a tomanatu i le lafo na aumai e le Itu Agai, e le i faia se process faapea. Na sau lava le lafo aumai loa i totonu, e le i fesiligia foi le Maota. Na aumai lau faatanaga faa-Fofoga Fetalai na ala ai ona talia le lafo ma talanoa. E le i i ai foi so matou agaga e toe faalavelave. Na tuutalaloa lava faa-Fofoga Fetalai na pe faataunuu. Ae faauma atu pea lau tala i le mea lea na saunoa i Malie ai. lau Afioga se i faauma mai pea Point of order. ona le avanoa lau Afioga. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o anapo na tatou fetuunai ai lava i tulaga o teuteuga ia na tou saunoa mai ai. O tatou teuteuga uma ma tatou faatofalaiga e tapena e loia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie lau Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga 3, se i tuu atu pea le avanoa i le Tamaitai Palemia ona faauma mai lea o le saunoaga. Ia, tulai mai lau. Ou te tulai atu ma le faaaloalo i le itu lea e saunoa mai ai le sui usufono mo Gagaifomauga 3, i le faapea o le avanoa tutusa e aumai ai lafo. Lea na fai le lafo a le sui usufono o Lepa po o le Taitai o le Itu Agai, e tatau foi ona tuu le avanoa e aumai ai le lafo a le Afioga i le sui usufono lea e saunoa. Tasi lona lau Afioga i le Fofoga Fetalai e eseese ai. O le lafo lea ua aumai nei, a ua uma ona fai le faaiuga a le Palemene. That's the difference. E le i faapea faitalaloa. Leai, ua aumai, lea faatoa atoa le vaiaso. Aso Lua o le vaiaso le la, na fai ai le faaiuga, tutu ai i luga le aumumu ia. Fai mai e a? Faatuatuaina au ma le Ua Kapeneta. O le eseesega ua ou lena manatu lau Afioga o i le le Tamaitai faaulufale Palemia. mai o le lafo muamua ma le lafo lona lua lea. Ma le faaaloalo. Malie ia le sui usufono mamalu. Gagaifomauga se i fai atu le tala a le Nofoa, malie mai. Faafetai. Ia, o le mea lava lea na finagalo i ai lau Afioga i le Taitai o le Malo, o le uiga lea o le taliaina o le lafo po o le faatagaina mai e le Fofoga Fetalai. O le issue lea o lea ua aumai. O le uiga lena o lea e tau fuafua atu e le Nofoa, ia tatou agai muamua i le mea lea, ia ona faatoa tatou oo ai lea i suiga lea e pei ona tulai mai ai le Taitai o le Itu Agai ma lau Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga 3. E manatu lava, se i avatu muamua le fesili lea, leaga o lea ua toe tulai mai le Taitai o le Malo i le uiga i le taliaina e le Fofoga Fetalai o le toe aumaiga o le lafo. Po o le a se finagalo o le Palemene, ia ona tatou oo atu ai lea i le tulaga o le tatou lafo. Ou te talitonu o le tulaga lena e faigofie ai foi le tatou galuega, ia ona tatou faagasolo ai loa lea. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, o le a Ioe, se i lau tulai mai Afioga, Gagaifomauga. ina ia manino lava le faamoemoe, leaga o lea sa tulai mai le Taitai o le Itu Agai e uiga i le latou lafo, leaga o lea o le a tatou talanoa le talia ma le lē talia o le lafo. Na fai le faaiuga anapo i le toe faapea mai o le Itu Agai ua i ai a latou teuteuga e le talia le mea sa matou tusi i ai. O le matou tala na fai, faailoa i le Fofoga Fetalai lo outou finagalo. O le a le mea tou te faailoa i ai? Ua matou vaavaai e leai lava se eseesega o le matou manatu atu ma le tou finagalo. E auga lava e tasi. Na matou faapea lea, ua matou talia le mea lea ua saunoa mai ai le Taitai o le Itu Agai, fai o lea. Po o le a le faaupuga a loia ma le fesuiaiga o faaupuga, ae tasi lava le auga, ua le faatuatuaina le Malo. O le mea lena ua ou manao, ae le i aumaia le fesili, ina ia silafia e le Itu Agai, o lea ua matou talia le tulaga lea i le mea sa saunoa mai ai muamua. Lau Afioga i le Fofoga Ia Fetalai. tulai mai le Taitai o le Itu Agai. O le saunoaga a le sui usufono, leai e matua tele le eseesega o teuteuga na aumai. Atonu e le o silafia e outou na o upu mumu. A o le mea lea na aumai, E matua tele lava le eseesega ma le matou lafo. O le faaupuupuuga lena, le matou teuteuga. Lau Afioga, Tulai o mai lea le ua sui. matou fai atu, tatou foi i le tou lafo muamua, le teuteuga muamua. Faataatia mai pe a faapea o lo outou finagalo lea tou te le talia teuteuga na matou avatua e ala i teuteuga na outou aumai, ia ona tatou ave faatasi lea. Ia o le faasilasilaga lena ma le faaaloalo. Nofoa. Ia, ua feseseetai le tatou Maota ona o le lafo ia ma teuteuga ma ia ina ia talafeagai foi ma le tapenaga foi a le Kapeneta ia. Ia o se tulaga e tatau lava ona tatou vaavaai ina ia manino ia tulaga uma, aua o nei teuteuga ia ma nisi fesuiaiga mulimuli ane, ia e le o silafia foi e le Kapeneta latou mo le latou foi tapenaga. Ae ua i ai le manatu o le Nofoa, o le a taatia le tatou Fono o le a tatou malolo sina 2 itula se i tapena tatou mea ia e faaletonu, ia ona avatu ai foi lea o le fesili e pei o le mea lea na faatulai mai e le Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia tulai mai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ae ua ou tulai atu ma le faaaloalo tele e tusa ai o le finagalo o le lafo a le Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga 3. O lena ua manino lava le folasaga a le Afioga i le sui usufono e uiga i le lafo. O lona uiga la, o le teuteuga lea na avatu e matou e tusa ai ma le finagalo, e tatau ona toe faataatia mai, ae tatou o i le lafo lea ua faataoto mai e le HRPP. Ia pei o le agaga tonu lena o le finagalo o le Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Ia, ma le faaaloalo Lau lava, Afioga i le faafetai. Fofoga Fetalai. O lea e saunoa mai le Taitai o le Itu Agai e le o talia. Pei o le mafuaaga lena o lea e tau avatu ai pea se tala a le Nofoa ina ia, e le gata ina ia malamalama uma le Maota, ia, ina ia faafaigofie ai foi le tatou galuega. Se i tulai mai le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, se E i lea tulai mai tau le faatu atu se manatu, nai lo le faaumiumi ae pe a tatou malolo ia ma talatalanoa e faamanino isi mea ia i tua. Tulai mai lau Lau Afioga i le Afioga. Minisita o Galuega. Malo le faatoatoa. O le ala tonu lava lea na ou oo atu ai i lau Afioga ma le lafo a le Malo e fai i ai lau faaiuga e tusa ai ma Tulafono Tumau. A o lea ua tatou vevesi nei ona ua e toe lafo mai i le Palemene. A na fai lava lau faaiuga i le lafo lea na ou oo atu ai i lau Afioga, semeamanu tatou te le vevesi. Ae manaia lou finagalo, tatou malolo se 2 itula. Ia, ua i ai le manatu faapena le Nofoa, e lelei lava le tatou agai i le tatou galuega, ae ua manino itu uma ia pei ona faaalia i totonu o le Maota. Ia ona tatou toe taliu mai lea, se isi 2 itula, ia ua i ai se isi suiga o le tatou galuega. O le a faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo le 2 itula. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te faamalulu atu i le paia o le Palemene ona o le faafuaseia o le toe faataatiaese ai o tatou Taualumaga i lenei taeao. O le naunautaiga lava i le taitaiga a le Fofoga Fetalai ia manino le faataatiaga o so o se mataupu e tuuina mai i luma o le Palemene. E le tatau ona faatino i se faiga tuufofoga se mataupu fou e faaofi mai, ae le o silafia lelei e sui usufono mamalu o le Palemene. Ia, o faiga masani lava o le tatou galuega e tatau ona lomia so o se mataupu i se faiga tusitusia ona faataatia ai lea i luma o le Palemene. I lenei lava mataupu, ua ou manatu e tatau ona tatou mulimulitaia faiga masani e faatautaia ai mataupu faapenei. O le a tuuina atu le avanoa i le sui usufono e ana le lafo, sui usufono mo Gagaifomauga 3 ma le Taitai o le Itu Agai e toe tapena faalelei mai a outou Teuteuga o le Lafo i se faiga tusitusia ma tuuina mai i le Fofoga Fetalai, ae kopi i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono. E lelei lena e malamalama ai sui usufono mamalu i le alavaa o lo o tatou folau ai ma faigofie ai ona tapena finagalo mo ni saunoaga. O se faiga talafeagai foi lena e mafai ai ona manino le taunuuga o lenei mataupu. Ou te tali manino atu foi i le mataupu na tulai mai ai le Taitai o le Malo. Muamua, e le aoga ona fefoifoiai le faiga o le tatou galuega. O lea foi ua manino le tulai mai o le Taitai o le Itu Agai, o lona uiga o le finagalo foi lea o le toatele o le Palemene. Ae lelei ona tatou faagasolo le lafo a le sui usufono mamalu mo Gagaifomauga 3, ina ia manino, e le tasi se ituaiga vote of no confidence. E leai ni pa puipui e noatia ai, e tupu lava i so o se Palemene lea ituaiga mataupu. O lea foi na saunoa manino le Taitai o le Itu Agai i le taeao nei, e matua eseese le agaga o le latou lafo na pasia talu ai e le Palemene ma le lafo lea a le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Tasi lea itu na vaai foi i ai le Fofoga Fetalai na mafua ai ona faateletelegese sana faaiuga, lea na manatu ai, faataga le aumai pea o le lafo e fai i ai e le Palemene se faaiuga, pe talia ma talanoaina pe teena. E faigata tele foi i le Fofoga Fetalai ona ou faaaogaina aiaiga o le Tulafono Tumau 83(4) e pei ona faailoa mai e se tasi o Minisita o le Kapeneta. Silasila foi, e ese le natura o le mataupu lea, o se mataupu o lo o i ai lona sootaga ma le Faavae. E le faatumutumulima foi la i ai se vaai a le Fofoga Fetalai, lea na ou manatu ai e faataga le tuuina mai mo le faia i ai o se faaiuga a le Palemene. Ua taunuu ai le Fofoga Fetalai i se faaiuga e faapea, o le a leai se fesili e tuuina atu, ae o le a faagasolo le talanoaina o le lafo. Samoa ma lau silasila faafofoga tapuai mai, e asuasu atu vaimalu i puega pe afai ua i ai se aga ua sala a lau Palemene. Pe afai foi ua matau mai ua fetotoai le Palemene ona o le le manino o le faasologa o ana galuega. E pei ona outou faafofoga mai i se taumafai atu a le Fofoga Fetalai, o le itu le lelei lea o le faaaoga o se faiga tuufofoga e aumai ai se mataupu fou i totonu o le Palemene sa tatau ona tuuina mai i faiga masani ai a le Palemene. Ua iu lenei faaiuga ou te faailoa atu ai, o le a tatou po le tatou Fono, ae ou te fautuaina ina ia toe tapena faalelei mai Teuteuga o le Lafo i se faiga tusitusia e le sui usufono mo Gagaifomauga 3 ma le Taitai o le Itu Agai ma tuuina mai i le Fofoga Fetalai ae kopi i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono, ia le silia le itula e 12 i le tutonu o le la i le Aso Lulu 5 o Mati 2025. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono Tamaitai mo Aleipata Itupa i Lalo se i saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou Fono. Tatou faamaualalo i le Atua e ala i le tatalo. Tulai ai lau auauna i lenei itula o le aso lo matou Tama. Lagona lava lo matou faatauvaa, lagona lo matou maasiasi i ou luma, ona ua matou le savavali e tusa ma ou ala, tusa ma upu na e saunoa ai lo matou Tama, ia maua e i matou le nofo fealofani o le felagolagomai, o le ava o le tasi i le tasi lo matou Tama. Pei ona e silafia lenei aso lo matou Atua, le i ai o i matou i fonotaga a lo matou Palemene lo matou Tama, leai se mea o lilo i lau silafaga lo matou Atua. Ua tonu lava le tagata i ona manatu, a ua galo ia i matou lau silafaga paia. Matou valaau i lenei itula afiafi, lenei itula o le aso lo matou Atua, o a ni matou sese ma ni o matou leaga i luma o lau silafaga, ia e alofa faamagalo i matou. Valaau i lau afio i ai au faamanuiaga i luga o le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Taitai uma ma Taitai uma o le matou Palemene lo matou Tama, ia aua ne i mavae lou agalelei ma lou alofa tunoa i luga ia i matou. Faamagalo i matou i mea uma lava ua matou faia ua le tusa ma lau silafaga lo matou Atua. Agalelei i lau afio i lenei itula o le a matou sauni matou te foi i o matou aiga, ia i ai pea le filemu o lau afio i o matou loto. Taitai i matou i o matou aiga, matou taunuu saogalemu, e aunoa ma ni faalavelave lo matou tama. Se aso foi matou toe mafuta i lalo ifo o lenei malu, momoli i ai lo matou ola. Malutia pea i matou i ou aao alofa, i ai pea le filemu o oe i o matou tagata, taumamao ni faalavelave ma ni mala faalenatura i totonu o si o matou atunuu. Matou toe manaoga lava e tuuina atu pea i ou luma i lea aso ma lea aso, le a lava se taimi o lenei aso e te afio mai ai, ia e alofa manatua mai i matou. Tatalo lena e ala atu i lou Alo pele o Iesu Keriso. Amene ma amene. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le Aso Tofi 6 Mati 2025 i le itula e 9:30 i le taeao.